No son los mini Meyers, son los Meyers dobles, amigos, para que ustedes vean. Son 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 graves por lado, amigos. La producción de... los famosísimos turbo invertidos. Dejen su mensaje. ¿Qué opinan ustedes acerca de que pone sus cajones invertidos? Los pone de cabeza y obviamente tiene sus medios, los famosísimos Apogee. Tiene lo que es la producción de turbos y lo que es... Iniciamos con esta presentación de iluminación por inteligencia. Juniors. Señoras y señores, dale papá, que llore, que llore, que llore, que llore, que llore, súbele bien. Pues amigos, vamos a ver tu equipo de audio. ¿Cuántos amplificadores metiste aquí, amigo? ¿Es qué? Amplificadores metiste. Pues son 2, 4, son 6 por 6 de medio. Vamos a verlos de enfrente, mi amigo. Vénganse para acá, mi Pancitas TV. Vénganse, mi pancitas, para que ustedes vean. Mire, todo el sistema. Tienes el Melo, ¿verdad? ¿El Melo para qué lo ocupas? Aquí está el equipo de audio de sonido La Conga, para que ustedes vean. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 40 bajos, 20 por lado, amigos. De Ciudad Cuauhtémoc, Ecatepec. DJ Pizca Mix. Hola, ¿qué tal amigos? ¿Cómo están? Estamos ahora aquí en Cuautitlán Izcalli, tu gran amigo DJ Pizca Mix. Estamos viendo ahora el equipo de audio de sonido Super Dengue, amigos. Ustedes están viendo toda la producción de sonido Super Dengue. Ya instalado su sistema de Yorville y obviamente sus medios, los famosísimos Meyer, que ya son dobles. No son los mini Meyers, son los Meyers dobles, amigos, para que ustedes vean. Son 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 graves por lado, amigos. La producción de Don Pedro de sonido Super Dengue. Todo lo que es el equipo de audio. Y bueno, pues todo lo que es sus aparatos y toda la producción de sonido Super Dengue aquí en Cuautitlán Izcalli, amigos. Y bueno, pues seguimos adelante con todos ustedes. Vemos lo último de sonido Super Dengue para todos ustedes aquí, amigos, en Cuautitlán Izcalli.
tiempo es muy corto, desgraciadamente tenemos que echarle ganas porque si no, no tocamos nada. Vamos a comenzar con una cumbia sabrosa. Espero que todos ustedes comiencen a bailar una de las cumbias más clásicas que hemos trabajado durante muchísimos años. Vamos a bailar todo el mundo. Ahora, venga ese sabor, como dice Riquis, sabroso. Ahora amigos, vemos lo que es la producción de sonido Fania 97. Aquí ustedes ven que ahora Fania 97 tiene bajos turbo, los famosísimos turbo invertidos. Dejen su mensaje, ¿qué opinan ustedes acerca de que pone sus cajones invertidos? Los pone de cabeza y obviamente tiene sus medios, los famosísimos Apogee. Tiene lo que es la producción de turbos y lo que es medios Apogee. Ustedes ven de aquel lado igual bajos turbo, turbo y vemos lo que es varios módulos. Aquí tiene 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bastantes módulos de lo que son bajos para que ustedes vean la producción de sonido Fania 97 para todos ustedes. Así es que continuamos con todos ustedes amigos aquí en Producciones Scrappy Invita para todos ustedes. Ahí está amigos. ¿Qué tal amigo? ¿Ya listo o qué? ¿Cómo te llamas amigo? Ahora vamos a bloguear, no tenemos la camarógrafa. ¿Cómo te llamas amigo? Pancitas TV, me dicen. ¿Pancitas TV? Okay. Bueno pues amigos, aquí estamos con Pancitas TV, con toda la producción de sonido Fania 97, ¿verdad? Exactamente. ¿De dónde vienen amigo ahorita? De la ciudad de Puebla. ¿Pero ahorita vienen de Puebla o vienen de otro evento? Venimos de Puebla. De Puebla. Ah, ok amigos, para ustedes. ¿Cuánto equipo metió Fania 97 aquí amigo? Ahorita metimos 48 graves. 48 graves, nada más para que ustedes vean. ¿Y cómo te llamas tú amigo? Martín. A ver, para que lo vea la cámara aquí. ¿Qué parte eres tú de Fania 97? No, yo soy el metiche y yo también vengo a grabar. Soy igual que ustedes, soy youtuber, pero ahorita venimos a grabar y a hacer otras cosas. ¿El qué? ¿El qué, amigo? ¿El qué, amigo? Meti. ¿Tu página qué? Oye, mi nombre es Martín Saldívar, soy de Tardes Sonideras y de la Sobrecita 590. Vinimos a hacer una transmisión rápidamente para la radio, ese rato, nada más. A eso venimos y ahorita ya hacerme con el Pancitas lo mismo que él hace. ¿Y ahorita qué anda haciendo acá? Ahora va a agarrar de camarógrafo, Venimos de chismoso. Ok. Pues amigos, vamos a ver tu equipo de audio. ¿Cuántos amplificadores metiste aquí, amigo? ¿Cuántos qué? Amplificadores metiste. Pues son 2, 4, son 6 por 6 de medio. Vamos a verlos de enfrente, mi amigo. Véngase para acá, mi Pancitas TV. Véngase, mi pancitas, para que ustedes vean. Mire, todo el sistema. Tienes el melo, ¿verdad? ¿El melo para qué lo ocupas? Para puro agudo. ¿Para puro agudo? Para puros agudos, el 3 para medios y tenemos crown y unos QC para graves. Miren amigos, para que ustedes vean, aquí tenemos al nuevo camarógrafo que ya nos está apoyando, el ecualizador Clark Technic y todo lo que es la periferia de sonido Fania 97 para todos ustedes amigos, para que ustedes vean todo el sistema de audio que tiene sonido Fania 97. Sí está armado amigos, para que ustedes vean todo el equipo de audio. Tiene amplificadores Pro 40, tiene QSC, tiene Crown 5000 y toda la producción de sonido Fania 97 amigos. Igual arriba vemos QSC, vemos el famosísimo ecualizador Ashley y todo lo que tiene los grandes amigos de sonido Fania 97 antes de iniciar este gran evento para que se inicie lo que es aniversario de los juniors, para que ustedes vean aquí en Cuautitlán Izcalli, mi amigo. Muchas gracias, mi amigo. Pues preséntate a la banda, igual unas palabras quieres decir, ¿no sabes qué mandar? No, pues un saludito a toda la gente y es un gusto, he visto tus videos, la neta. Y es un gusto. Ahorita estoy viendo mucha gente, muchos compañeros youtubers que se dedican realmente a esto. Pues yo soy publicista más que nada. Vine rápidamente a hacer la entrevista de radio para las Sabrositas 590, que fue una transmisión en vivo. Va que va. Pues amigos, continuamos con todos ustedes. Igual tus redes sociales, carnal. Es Tardes Sonideras, así me encuentran en Tardes Sonideras. Así me buscan en Facebook, en TikTok y en el YouTube. Tardes Sonideras, así nada más. Así nada más. Tardes Sonideras, para que ustedes vayan y se suscriban y sigan la página que tiene el amigo Martín para todos ustedes. Así que continuamos. El equipo de Fania 97 para todos ustedes aquí en Cuautitlán Izcalli, amigos. Continuamos y vamos a seguir viendo el equipo de sonido Fania 97. Ya que bueno, pues aquí está listo y preparado Fania 97. Estamos viendo, mi amigos, todo el equipo de Fania 97. Dicen que metieron 48 bajos. Imagínense cuántas bocinas metió Fania 97.
48 bajos. ¿Y cuántos medios metió? Metió 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Hagan ustedes la cuenta, amigos. ¿Cuántos medios metió Sonido Fania 97? Aquí, amigos, en este bonito lugar de Cuautitlán Izcalli. Así es que estamos en el aniversario de los Juniors. González Cruz, el Díaz Gordito, como siempre, y el balazo, sigue requebrando, sigue requebrando, llegó el para mi chamaco, Paquito Salsa. El famoso Chelito. Y bueno, pues vámonos con uno de los monstruos de los sonidos súper famosísimos del ambiente sonidero, que se llama Sonido La Conga, amigos, para todos ustedes. Aquí está el equipo de audio de Sonido La Conga, para que ustedes vean. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 40 bajos, 20 por lado, amigos, de los famosísimos Turbo. Toda la producción de Sonido La Conga, amigos, para que ustedes vean todo el equipo de audio de los grandes amigos. Así es que pues ustedes están viendo todo el equipo de audio de La Conga aquí en el aniversario de los Juniors, amigos. Así es que pues seguimos adelante con todos ustedes. DJ Pizga Mix, el youtuber sonidero de Ciudad Cuauhtémoc, Ecatepec. Así es que continuamos. Obviamente ustedes ya saben que después de presentar el equipo de audio, dejamos lo que es la sound check para que ustedes chequen y analicen cómo se oyen esos grandiosos equipos de audio. Así es que continuamos. Ahí les va mi chamaco. Nos acompañan los megabatos, la gente del Moloyo del Río, Radio Cubilla Online. Y bueno, pues jóvenes, ya nos acompaña el Cristo del Peñón, ya nos acompaña Noemí, mamacita. Vamos a calentar motores, abrimos de abajo hacia arriba y nos vamos con un tema sabroso de Centroamérica. Hoy para iniciar, mandamos un saludo muy especial para el Matón Conga, su esposa, para mi ahijada hoy presente, y vamos a empezar a bailar. Vámonos con esa cumbia que llega de Nicaragua. Ahora
vámonos a la cabina de un gran amigo, de los grandes amigos de Sonido Sensación Barranco. Ya están instalando lo que es la producción, los grandes amigos de Sonido Sensación Barranco para todos ustedes, para que ustedes vean, amigos, toda la producción de Sensación Barranco aquí en Cuautitlán Izcalli, para todos ustedes, amigos. Y bueno, pues vemos bajos Yorvils, lo clásico, medios Apogee y lo que es su amplificación de los grandes amigos de Sonido Sensación Barranco, de mi gran amigo Humberto, que próximamente ya lo estaremos entrevistando aquí al canal de tu gran amigo DJ Pizga Mix. Pues ahí está lo que es los aparatos, los amplificadores Cres 18, Cres 12, Cres 9 y Cres 6. Los grandes amigos de Sonido Sensación Barranco. Así es que continuamos. Ahora de este lado, con los grandes amigos de los Juniors, vemos el equipo de los Juniors, amigos, para que ustedes vean. Bajos frontales, Martin, algo mucho más profesional de los amigos los Juniors, para que vean la producción que tienen aquí, vean la estructura, todos los sonos baffles. Ya tiene de este lado ahora el sistema lineal, los grandes amigos. Así es que continuamos con todos ustedes. Vamos a ver el centro de carga, para que todos ustedes analicen y vean todo lo que es el centro de carga de los grandes amigos Juniors, de toda su producción que tienen aquí en Cuautitlán Izcalli, amigos. Así es que continuamos, su gran amigo DJ Pizga Mix. Así es que estamos viendo un gran espectáculo de audios, de iluminación, de equipos.
Somos un mundo de iniciar, buenas noches. Bienvenidos hoy. Levanten su mano quien quiera una fotografía con esa niña. Hoy quiero saludar a toda la banda que viene a soltear esa noche, que levante la mano. La sangre nueva de los sonidos en México. Iniciamos con esta presentación de iluminación por inteligencia. Juniors, Juniors, Juniors. Señoras y señores, dale papá, que llore, que llore, que llore, que llore, que llore, que llore. Dale bien, súbele bien. Dedícaselo para papi Porcado, esa noche presente, mira, para que pueda aplaudir. Ahora vámonos con mi gran amigo Jorge Berraco, que bueno, ya están instalando el equipo de audio para que ustedes vean todo el equipo. Ahí están. Jorge Berraco metió 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 40 bajos para que ustedes vean aquí en Cuautitlán Izcalli. Así es que continuamos, dejen sus comentarios, ustedes cómo ven todo este espectáculo, todo este audio grande y potente de los grandes amigos de Sonido Berraco, amigos. Vamos a pasar y vamos a ver pues el audio que está metiendo Berraco, amigos, aquí en este bonito lugar. Obviamente tiene los amplificadores QSC, tiene los amplificadores, los FP Series, aparece son los Sangway o los Lab Groupen originales. De ahí dejen su comentario, ustedes cómo ven todo esto de Jorge Berraco aquí en Cuautitlán Izcalli. Vamos a pasar de este lado, amigos. Estamos viendo ya instalando la producción. Estamos viendo cómo instalan lo que es la producción. Aquí, los grandes amigos. Todo el equipo de audio de Jorge Berraco. Toda su gran producción. Para que ustedes vean bajos Yorville, medios Apogee y lo que son los amplificadores FP Series. Para todos ustedes, amigos. Ahí está. Los amplificadores para que ustedes vean el gran equipo de audio de los grandes amigos de Berraco en esta super ocasión. Dejamos trabajar a toda la producción, amigos. Todos están trabajando, no los interrumpimos, los dejamos chambear como debe de ser, como Dios manda, amigos. Así es que continuamos. DJ Pizgamix, el youtuber sonidero de Ciudad Cuauhtémoc, Ecatepec. Continuamos. Tú estás bailando, tú estás gozando, tú estás bailando, tú estás
con música y sabor al compás del berraco. Sí, señor. Vamos a empezar con una cumbia, sí, para que la gente comience a bailar y vamos a darle sabor al sabor para la gente que nos sigue acompañando, para el Torito González Aromán de Banda de la Presa. Y ya llegaron, ya está con nosotros. Aquí iniciamos con una cumbia. Vamos a comenzar a bailar, que viene el acordeón, la guacharaca, los tambores, la fiesta de los chicos y dice... Vamos a comenzar a bailar. Ahorita estaremos mostrando lo que son las tomas aéreas de toda esa producción de Berraco, de los Juniors, el soundcheck obviamente también, de Sensación Barranco, de La Conga, de Fania 97 y obviamente de Super Dengue, amigos. Sonidero de Ciudad Cuauhtémoc, Ecatepec. DJ Pisga Mix.